Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali ya sahabat Anis Mebel. Oke, untuk kesempatan video kali ini saya mau membuat laci sekaligus pemasangannya dengan menggunakan reel ya. Oke, salam jumpa ya untuk sahabat semuanya. Mudah-mudahan sehat semuanya dan tentunya murah untuk rezekinya ya. Amin ya robbal alamin. Oke, jangan lupa juga ya, mohon untuk dukungan dengan cara subscribe, like, serta komen. Tentunya juga untuk menekan tombol loncengnya ya, agar selalu dapat notifikasi video-video terbaru dari channel ini ya sahabat semuanya. Oke, kita lanjut saja ya untuk videonya ya sahabat semuanya.